Yes, comrade. Samuel Wa. Yes, comrades, good evening, and how are you? Mwaswera bwanji, muli bwanji. No, comrades, it's very, very shocking. Kuona mena Chakwera aupangira hando zinthu muziko muno oro sona imene iwo wakona ngati sona pamene chingokhala ngati chinthu choti achakwera kuonesa nzeru zawo umene zilili kapani kanene kuchepa nzeru kwa president amene tinamsankha 2020. You can just see the way Chakwera is behaving. And the Malawians, comrades, everyone, amene aliyense anapindulako ndalama kapena mwayi wa ntchito kapena china chilichonse mwayi uliwonse munthu umene wa ndalama apereka analandira kuthandizo kwa Chakwera aliyense mwina nchisiro kandi mafumu analandira kuthandizo kwa Chakwera ndi chisiro, because munthu wanzeru akakupasa chinthu chimaoneka uchigwira ntchito bwino ichichi. Ineyo when a good professor pa university mwina kundipasa mati honorary degree or honorary PhD or honorary doctorate, ngati professor uja wandipasa chimeja ndi munthu woti woziwa kuphunzitsa kapena kuziwa ntchito imene yakugwira ngati professor, munthu woteja akatipasa kaona kena kake I feel proud kuti professor wakuti uja or university yakuti uja through chancellor wakuti professor chancellor wakuti wandithandiza chakuti kapena wandipasa ulemu apadera. Koma amene aliyense whoever has been promoted to a good job under this administration and leadership ya Chakwera, munthu amene azifunse kawiri katatu. Munthu wapasani udindo umene muli nawo mukutitozera nawo Malawi munthu woti alibe nzeru. The president has got no guts. Panopa mkati muone each and every sector ya ziko lathu or department ya ziko lathu palibe zikuyenda 4 years nothing. Chidi chon aliyense angopanga zinthu mene akupangira. So Chakwera sona yawo akuziwa kuti sona imapereka chiyembekezo kwa Malawi. Komanso Malawi iwo ndamene amaona sona timaona ndife ya Malawi. Sona iwo akamayankhula akamati kuchitipa amanga nyumba mwakuti timakhala kuchitipa amalawi kuona. So ngati kulibe ndikuti sona amene ndi aboza. Zambiri zimene zili musona ya Chakwera iyi zaboza. Background siti kuziona. Kaiwa Chakwera maziona bwanji kaya zimene zozo. Because like in Palombe they're mentioning about nyumba za polisi Chakwera. But aku Palombe out kulibe. So munthu otere ndikuti oyonso ubongo mwake mmene zili mmutu mwake mwa Chakweramo ndizodabwisanso. He's not a person who can take him serious. And when you look at how boma limaenda bwanji mukati muona Chakwera sangakuuze kuti boma la Malawi likuyenda bwanji or the type of democracy that we are trying to practice or exercise sikuonekatu. Anthu amene zakugwira ntchito Chakwera amene akuitana Chakwera kuti his excellency Chakwera, I don't know why they call the president his excellency. Chakwera angukhala Mr. President Chakwera. It's not like Dr. Chakwera Chan. It's just a waste of time. Because somebody who went to school, aina kuziwa pamene aina kuthandiza. Because we go to school to change the lives of people and the lives of ourselves. That Chakwera, amatimata Dr. Chakwera. You can see akamati doctor. Who puts things in order strategically. But this man, Chakwera, today I'm speaking, he has never put anything strategically that can move and take us ahead of transforming this country. That's why Chakwera amatoza kwambiri ndi mafumu. Why mafumu amatoza kwambiri Chakwera? Mafumu opusa. Ngati kumene kuli mafumu opusa kwambiri ndamene amatoza Chakwera. Omwe amangokhala aulesi, amangofuna azingopasidwa zinthu without work, without sweat. Mafumu otero waliko. Like in my home here in Mzimba, we have got lazy chiefs. Kumzimba tini mafumu aulesi kwambiri achingoni. And mafumu achingoni they have got no direction. Saziwa what is good governance, saziwa what democracy carries. Iwa mangona what their stomach will carry. Ndukamba za mafumu akumzimba because I know sindiziwanzanga mafumu akumadera ena. So kati mafumu au konda president wopanda nzeru. Ndio tunawso mafumu ndo panda nzeru.
mafumu ngati akudala kuti azivuta anthu through the president, ndale za president amene ali mziko ngakhale wopanda nzeru, ndio kuti mafumu amene ndio opanda nzeru. So comrades, Malawians, it's very bad kuti Sona Achakwera, out of all the Sonas yomwe Achakwera ali ku opposition, amapanga oppose from other governments. Sona imene apanga Achakwera mulibe substance. There's nothing completely, nothing. Sona iyi ya Achakwera ngati ku MCP kuli anthu nde kuli mbuli zambiri. It has shown us Malawi, this is to our advantage. Those people ameti ndi mtima watu pass mtima watu to change this country. Sona imene iyi yatione sauti Achakwera sapase vote. No need for vote for Chakwera with this stupid phone. Sona imene apanga Chakwera. Amene munapita ku sukulu ngati mene napita ku sukulu ne pang'ono kapena kwambiri. Maona kale kuti msogoleri wa ziko uyu cannot make ifeyo skulu mene munaphunziraja sangayigwirise ntchito, walephera kugwirisa skulu yanu, whether you are a graduate, whether you are a professor, a doctor. Ngati unaphunzira kuti Achakwera boma la uzalithandiza, walephera simunagwire ntchito 4 years, and you don't deserve to be promoted. So simunagwire ntchito, musogoleri amene tinayika ndio panda nzeru, full stop, nothing more. So comrades, the Sona ambiri mkuyankhula. Yeah, Sona man. Yeah, we talked about this man incompetence and indecisiveness. Yashkulira menewa tinanena uyu mkulu uyu samaganiza bwino kupanga ziganizo zoti ndiboma samaziwa. We think Jesus Christ is his best friend. So muntu kamati Yesu ndinzanga pamene bambo aka Yesu anali carpenter, he was sweating. Joseph fetu amani carpenter bambo aka Jesus. Jesus amona bambo aka kugwira ntchito. Therefore, Jesus cannot even give blessings, cannot even work. The name Jesus. Muzimu wa Ambuye Yesu. Sungala kwa muntu yemwe amangokhala kumangodikira kudya zakuba kapena kudya zopasidwa. Ngati mena Achakwera upangira. Why I'm saying like this? Achakwera amaganiza kuti forex kuti ibwere akapembere kuchaiti. Achakwera amaganiza kuti forex akapange negotiate. Kapena forex atume ana ophunzira amphamvu zawo akagwire ntchito ku Israel. Kumafamu. It's not like that. So kumafamu kujawo kalima akamalima cabbage, kumala kunonso cabbage amalula atu. Bwanji nafe anamena chitime cabbage watu, tikagulishe kumaiko ena, tikapeze ku dola. Achakwera mutu mwa mulibe. So usogole wa kumala mukangoti Ambuye Yesu nithandizeni, iweyo ndio olephera. Tosefe Yesu sitinamone ndi mzimu chabe. You can't rely and believe mu mzimu. Panopa choncho chineyo ndifuna njala ndipeza. I can't pray Jesus Christ ndipase nisima ya chambo singabweri ndema gaza Achakwera. Sona imene is the poorest of the poorest in this 20th century. Even Dr. Banda azuka lero kuti Achakwera wakamba zimene zizi kusona manage. Mkuru mwene uyu Dr. Banda Oton Chirwa atazuka gogwagalira Oton Chirwa. Kumva kuti yayi president wa MCP munahamba ija. Sona yawo yankhula cho Achakwera. Oton Chirwa kuza kumkwapula Achakwera. Sando kanika. I'm speaking this from an intellectual view. Ndikuyankhula pa kuti munthu oti naloka ku class. Palibe chimene Achakwera nena msona mucha. Choti he can show us development in this 20th century. That's why Achakwera wawa. Mafumu that have been used wrongly by this man. Achakwera. So for me, when Achakwera is a doctor, I don't care. Kwa Mr. Achakwera. Watile peresa ndipa Malawi. Let's not waste our time to remove this guy. Uyachoke basi. Uyachoke. Achoke pampando pa September 16. Whether he likes it or not, Achakwera must get out. Kwatonongera boma meaning. He's not a good man wherever he is. You can't have a Sona like that. You are telling people things that are not there. Ukamba za ripoti ya ndege oti ai amangatia kubanja sa ukupira Ambuya kuziwa. Ambuya kati. Ambuya kati. Which Ambuya we say? We told you kuti investigation ya ndege tinanena. Investigation ya ndege commission of inquiry. Yima kandi ma expert, not mafumu. A chief cannot be part and parcel of commission of inquiry. Fumu sina pita kusukuru. Mafumu ambili wasazi wa good governance. Sazi wa what is governance. Mafumu ambili anali commission of inquiry. Ife kwa kunali fumu, inali commission of inquiry. He knows nothing about things like kwa ndege. Even approaching the people. We should approach Andrew. Fumu ya kwa inali commission of inquiry.
oro kupasa moni anthu kuyaitana anthu kukhala pansi to bring people together imalephera fumu imeneyi yakunzimba koma inali commission of inquiry ndikapanga bwanji inquiry fumu yomwe siziwa kukhazika anthu akumzi kwawo kunzimba pakapayika zinthu anthu akumamenyana mafumu ena akumalira sakupasidwa maufumu sakuzozedwa bwino maufumu azinzawo pa utelevu. The fumu is failing to organize his district people. How can he be part and parcel of investigation ya ndege per national level? That's why I said the commission of inquiry Chakwera is a waste of money, and Chakwera must pay back that money that was given to commissioners. Gata wakuwa kutila balabati commission of inquiry nepagida kuchikangawaja inadia ya bweka yopusa amana siti na ikoni ndama na unongaza. He must pay us how much money was spent per commission of inquiry manager, and it's not personal gatichana. And some of them is amanda gani professionals kapena antwamba, because this is open stealing. That was the commission of inquiry anatibera Chakwera kwa pasa zinzao opusa zinzao amena commission of inquiry manager. Because if the president now says that commission of inquiry is not good, sina to say good results, you are president also no pusa. Because you can't waste our taxpayers' money. Malawians, we are suffering as a country. And these lazy people, stupid people, like this president, what he's doing, and his fellow chiefs and his fellow cabinet members. To be alive like this is precious. Moyo wetu now is precious. Then we know what say this. The open commission of inquiry, no my experts. And he forces you to agree, to believe in it. Now, even they push the blame, we die. President, why you tell Peter? Our president, why you tell him, our president, why you tell him, Sangapange Zabeka is? Because at the age of Emmanuel Dasokabambe, Wakarapoka Reserve Bank governor, Pamena Chakwera, at the age of 51, he was only preaching. At 51 years, where was Chakwera? Dasokabambe at 51 years, Wamarizakari Chito Reserve Bank governor. These are the boys we need to promote. Osatawa, Otibasi, Commission of Inquiry, Qualipera, Kupita Kumambo, Walonchi, Saros Cinema Foundation, Zoshika say, Kuturukamo. I don't understand Malawians. When I say maybe because me, I was born, I remember this other doctor told me that a German doctor had a tumor. So when this guy was operating me in another country, he asked me a question. He told me, you young man, he said you are too oversensitive. I'm too sensitive, beyond sensitivity. Then he came and called us in Zambia. This man Chakwera will no kanika. Ndipo amene muti hey kwacha. Akamati kwacha. Just know kuti kwacha mina una Chakwera. Sebi nimkona niwe ya. The man is a failure, and being a sona lero amene wayankhula kumala kuno kunkhani yawo yankhula. Achakwera yankhula kwambiri. Kusona kuja. Koma chiwena yankhula no substance, no hope. And he's telling people of Stipa, vote for me. This man is useless. He can't take this country anywhere. The people he's working with, bullshit, useless people. Fucked up people. Achakwerango saka vilandu, vopanda zeru, vopanda pache, vosa ziwa, kuti kodi bolo malima ina bwanji. Kuwaika mwine mje, kwa pasa basi magari moto, kwa pasa vindalaba, ena mabodyguards. And my bodyguards is also amango enda yaku. Knowing nothing. Because bodyguards are never sanga subwina ena, ama kaso mbuli zokazoka. So this country, 5 years, Achakwera, Taramudwa ndi mbuli ya Malawi, and we must know, and we must also be stupid. If first tina vote Chakwera, this is the C20 vomereze. Tina sanka muntu, uye mwesazi wa chili chonse. What I can say is, I completely rubbish this sona. And my advice to Malawians, uyu asatenge so vote. Kaa kuntundu kwake kuchichewa, kaamena mamkonda kamena na kwatira, don't give this man hope. Ato unongela ziko Uchakwera. Let's spoil this country. Thank you. Good evening. Like, share, Malawian cameras, right.